Assalamu alaikum warahmatullah. Hoitám né, Mogor guccá noiyó. Tabbe goróiya, tabbe gorát tágo. Gáñthit zai fua masór círa feçoiya, círa feçát tágo. Murá ferár dhak loiya, dhak loat tágo. Adom códor, adom besát tágo. Wai códor, wai besát tágo. Mog Bormar gulami goróiya, gulami gorát tágo. Mogor ekkán hotá yián yad raikkó. Ruáingga koumor ocánti nosáredde kiyólla? Nosáredde kiyólla? Ocánti nosáredde etolla. Allaye zinodda insánoré banaiyé dé Allar gulami goríbolla. Mogor tuáñra boinno dé Mog Bormar gulami goríbolla. Allaye zinodda insánoré banaiyé dé Allar ebadot goríbolla. Mogor tuáñra boinno dé tabbe goríbolla. Allaye añáráre banaiyé dé nomás kaim goríbolla ar goribor hók adai goríbolla. Mogor añára boinni dé dhak loibolla, dhak loi goribor fiçór uore tuloi háibolla. Allaye añáráre banaiyé dé Allar hókum edde hákam mani solíbolla, mogor añára boinni dé Mogor hókum mani solíbolla, ar Mogor gulami goríbolla, ek báiyoré arek báiye lagai dibolla. What the hell? Ó Ruáingga koum ókkol, iín óilde añárar habits ókkol, iín óilde añárar adot ókkol. Zetókkal foijjonto añára añárar adot iínottún duré táki no fari, etókkal foijjonto todde añára kamiyabir doroza kúli fariyum, kamiyabir rastar hañsá uddá lot no faiyum. Ó mor muhtaram aziz báiyain ókkol, fottí ekzon buzíbolla kucíc goró. E foijjonto añárar habits iín añára félai kiyólla no fari, e foijjonto añárar adot iínottún añára dur kiyólla ói no fari. Iín te beci bad adot ókkol, beci bad habits ókkol. Iínottún añárattún hámica duré tákon sa, e foijjonto añára no kiyólla buzír. Ki e foijjonto adot iín félai no kiyólla faror? Ki yad nái néki? Boóñr lal gorí furai di añáráre furai dil dé, aijjó no fura néki? No fuilleyó furar dak nái néki? Ó Ruáingga koum ókkol, eén toratori kén furai félaiyo tuáñra? E foijjonto kén Mog Bormar loiyaré miliyaré musolmanor zulum goró hoódde fúna zar? What the hell? Hoóñtte félaiba adot iín? Ó Ruáingga koum ókkol, cesta goijjílam norom alfasor sáte, hékmotor sáte hotá hoibálla, walakin honó asór no. Aró kissú Ruáingga maa bóinaindor habits ókkol, adot ókkol faa za. Iín tuáñr maa bóinain óit fare, otóba añár maa bóinain óit fare, mogor hoó de foribó. Rifuzir kemor mazé rait din 24 góntar mazé 12 wán kén hoijja, ó mor maa bóinain ókkol. Buzí faillám age hoijja kiyólla óito de yián, mogor buzí no farir ehón hoijja kiyólla ódde yián. Buzí farir age hoijja kiyólla óito de yián, mogor ehón buzí no farir hoijja kiyólla ódde yián. Ó rifuzi kemor maa ókkol, zainto sai hoijja kiyólla ódde yián. Fañs ottó nomás fori fori boi boi dec bidecor horat hái hái roiyó de héçe, hoijja kiyólla dódde, hoijja kiyólla ódde. Zainto sai mor maa bóinain ókkol. Buzí farir age hoijja kiyólla óito, añár kuraye tuáñr uçáno tákito, tuáñr kuraye añár uçáno tákito, hétolla dhengor bangor hoijja óito. Buzí farir age kiyólla hoijja óito, añár sóole tuáñr ailottú ker háito, tuáñr sóole añár ailottú ker háito, hétolla dhengor bangor hoijja óito. Buzí farir age hoijja kiyólla óito, añár guru tuáñr haçi bái añçito, tuáñr guru añár haçi bái añçito, hétolla dhengor bangor hoijja óito. Mogor ehón to honóikkottún guruyó nái, sóolo nái, haçiyó nái, ailó nái, kuraiyó nái. Honóikkor kura honóikkor uçánot zai no ager. Honóikkor guruye honóikkor uçánot mazé no ager, honóikkor kura honóikkor hikka zaiyaré, honóikkor hak kusu no uçér. Ehón hoijja kiyólla ór ar kiyólla hoijja dódde? Náki fura koumor bodnam goródde, Ruáingga koum hoóde hín endilla de híyan fura duniyar mazé publish goródde, fura duniyar mazé prochar goródde, yián zainto sai. Meherbani gorí Allar waste onora buzíbolla kucíc goró, iín agor zobana no. Ehón ze honókkan ham, ze honókkan halot, ze honókkan situation, iín fúañti fúañti record ói zagói, fúañti fúañti video ói zagói, oinno oinno koum ókkole dekí féle. Oinno koume dekíle mogor set félaibo, Ruáingga koum iín endilla na ettefak koum de fálla, endilla zogora de de, endilla hoijja de de koum de fálla, híyan hítara ehsas goríbo, híyan hítara think goríbo. Meherbani gorí faille onora stop goró. Hoi fari onora kiyólla hoijja do, mogor behétor no, meherbani gorí onora inore bondo goró. Goto háli ekkán video dahá giyé, híyanot mazé bura bura maa bóinain ókkol, 50 boicóiya homot, ekzonore ekzon sulot dóriyaré mara mari, baade aró 25 zon biçiyain suraite giyé, duizone hoijja der, ekzonore ekzone mani ki félaiyaré sulot dóri sule sule girai diyé, baade asé bura bura maiyafuain, maar boicca maiyafuain, 50 bosór boic óibo homot mazé, sulot dó fagiyaré dólor goi. Toi onora, onorar nati futire buz dibar otto. Héçe zodi onora nize zodi obuz ham gorór noóile, ar nati futi inore buzáibo de hone? Ó maa bóinain ókkol, añára to hono añárar fuzzíaindóre fonná forai no fari, onora to hono onorar fuzzíaindóre fonná forai no faro. 7 bosórottú 8 bosór no fuaindóre mozur hára diyo, guwar hára diyo, ar fuainde elóm cíki no fare duniyabi ya akératé. Hono elóm cíki no fare. Tobíyo kintu respectful. Tobíyo alhamdulillah, macállah, Ruáingga koumor fuain ókkol, Ruáingga fuain ókkol, macállah, maa bafor hékmot garar bútottún, maa bafor formadar bútottún number one in the world. Ek nombor buli añí buzí. Mogor oinno oinno koumor fuain ókkol endilla formadar no. Maa bafe beci ehsani gore, Fuazzíaindóre, Mogor fuazzíainde ehsáni nogoré maa bafore. Mogor Ruháingga koumore, Ruháingga koumor fuain ziín asé, híin zodi maa bafe hítarar hók furafuri adai nogoilleyó, kintu fuainde thík maa bafor formadari goré, respect gorí Ruháinggar fuaindóre. Respect gorí. Macállah, eçé Malaysiar mazé yó bout báiyain dahá giyé, bout báiyain hotá hoódde, añárar loi communication gorédde, taallukat gorédde, kessú experience, kessú tojuruba hásil gorí faillám, macállah. Kessú kessú fuain hóraf óileyó kintu macállah, bout manúic gom asé de asé. Fozoror ham gorí, mani ki, bát salon nize rañdí, nomás dua nize kilai nogorédde, héndilla báiyain ó bicí asé, gom edde hóraf miliyaré insán. Allah subhanahu wa taala fottí uggwá báiyaindóre buzíyaré buzá moton amol goríbolla toufik enayet formok. Mor muhtaram aziz báiyain ókkol, ere de accíl de hékmotor sáte norom alfaz loi kissú hotá hoiyúm, buzáiyum, Allaye hedayet dibo. Walakin nofarí, kissú kissú hálot ókkol dekíyaré monot mazé bicí hoctho ói zagói, dilot mazé bicí hoctho ói zagói. Ó mor aziz báiyain ókkol, buzíbolla kucíc goró. Zará e foijjonto dalali gorór, stop goró. Ínoré nizor bafdada dinna feca no banaiyó. Zará e foijjonto Y Chowdhury gorór, ínoré bafdada dinna feca no banaiyó. Ínoré bondo goró. Zará e foijjonto tabbe gorór, ínoré bafor dinna feca no banaiyó, ínoré bondo goró. Zará Mog Bormar gulami gorór, ínoré bafdada dinna feca no banaiyó, ínoré bondo goró. Ín bicí bad habits ókkol, bicí bad adot ókkol, ínoré añárattún féla foribó, ínottún añárattún dure táka foribó. Kiyólla añárattún yad raká foribó, zodi añára gairot ola manúic óidde óile, e foijjonto Mog loiyaré miliyaré musolmanoré hottá gorór, musolmanoré hotol gorór hon óile, bicí óite bicí begairotta hotá óibo yián. Bóñr furai diyaré, lal goríyaré añárar fundot mazé furai diyé de hín añárattú aijjó no fure néki? No fuillé yó dak nái néki añárattún? Hín yad nái néki? Hínoré hoó diri okat, hínoré hoó diri zomir, hínoré hoó diri gairot. Gairot de mori giyé goi. Háilla binna tuáñrar górot de bari furai diyaré, tuáñrar dec sára bái de héndilla Mogor zodi tuáñra fundu aidor óile, e foijjonto tuáñra hottór begairot ola manúic sógoi né há tuáñra. Mog loi miliyaré de asé musolmanoré kotol gorór hon óile, tuáñra hottór begairot ola sógoi né há. Kengoriyaré añí hékmotor sáte hotá hoibolla kucíc goijjúm. Kengoriyaré hékmotor sáte hotá hoitám. Kengoriyaré norom alfaz loi hotá hoitám. Endilla zodi murukkok ham zodi tuáñra goródde óile mor báiyain ókkol, maincé hoódon hoó né, tete hoór honódin miçá nái hoódon né. Toi mor muhtaram aziz báiyain ókkol, onorá foittek zon mottún aró bicí zano de, buzó de, héçe bútottún mui onoráre kessú cíkaibólla somodde no, mui onoráttun cíkibólla somodde. Morgín mui kessú hoiyaré, morgín mui practice gorómodde, mui oinno kiyóre cíkaibólla somodde no. Walakin onoráre ekkana gorí diyan gorí domor, kiyal gorí domor, onorá meherbani gorí ar ínoré stop goró. Ín bicí bad habits ókkol. Kessú maincé ínoré feca banai táke. Ínoré zodi añára feca banai táki, añárar job or mazé, añárar sóorit mazé, añárar fecat mazé honódin borkot no óibo, ar añárar matter or solution ó bair no óibo. Hétolla añárattún thinking the right way, sóiyi rastar uore sinta gorá foribó hámica. Zodi añára wrong way loiyaré zaidde óile añárar monzil foijjonto añára foóñsi no fariyum. Aiyédde ar uggwá video loiyaré házir óiyum onorar samme. Hoiyé de hotágin meherbani gorí ze báiyain de fúno, báiyain ínottún fúniyaré zodi gom lagilé meherbani gorí oinno uggwá báiyaindor hañsé share gorí diba, oinno báiyaindor hañsé foóñsai diba. Ar onorar Facebook, Twitter, Instagram, timeline, ze honó mikká, hár mikká onorattún zikká zikká gom lager, híkka híkka onorá tuli di faribá, onorar channel ot, onorar page ot, onorar Facebook ot, onorar platform or mazé. Honó osubida nái. Zentún tu bec maincóttun fúna foredde. Házar maincóttu zodi honó uggwá báiye zodi buzíle kella, honó uggwá báiye zodi amol goille kella, yíanor mazé aññí yó suwab faiyum, tuñí yó suwab faiba. Zedún báiyain de share goijjé, zedún báiyain de fúinne, hedún báiyain de suwab faibo. Aziya hoiyé de hotár mazé honó báiyaindor dile duk faiyé de óile Allar waste maf gorí diba. Aññí ekzon insán hísabe, óite fare añár alfaz bec kom óit fare, honó báiyaindor dilot mazé toklif fait fare, yíanolla aññí agelóti maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zodi añárar RMNST Foundation YouTube channel ibár mazé onorá notun óiye de óile, onorá channel ibá subscribe gorí rakí faribá. RMNST Foundation hoiyaré onorá channel ibá lot faiba. Zodi onorá Facebook ot, WhatsApp group ot, oinno oinno mikká zodi video ibá lot faiye de óile, onorá nam yían mariyaré uggwá YouTube channel or mazé search goríba, channel ibá subscribe gorí rakíba. Kella time or ore video ókkol zodi saille onorá fofan, onoráttun honó video zeno miss no fan, miss no fan. Aññí incállah cesta goijjúm, añára cesta goijjúm deki aró bála content ókkol onorá foijjonto foóñsaibolla. Baki onorá yó zeddúr faro heddúr modot goríba, support goríba. Incálla, onorá háyate forane basai rakíle dekíba channel iínor torfóttun ki goríyum de, ki gorá zaibo de, híyan ehón no dekíleyó, kintu incálla foroborti dekíba. Mane ki, mul hotá hoitó sairé, incálla acá gorí de ki channel iín incálla koumolla buli aré fura helpful buli añí buzír, onorá yó híyan ehsas gorí faribá foroborti, ehón no failleyó, incállahul aziz kucíc gorát tákiyum. Onorá just ekkena gorí support goró, ekkena gorí aré follow goró, ekkena gorí support goró, ek bái arek báir hañsé foóñsai do, incálla faida óibo, ekzonolla no, bolke fura zatolla ekkán faida óit fare, ekkán plus point óit fare, ekkán plus. Aziyar hotá eddúr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.